описании, канал Собачки, Аджихан Рэп. Телеграм, заходите. Это Аджихан. Туздары хоураман, саны силаман. Кызгонымы узгерлерден юрегимы беруман. Мәнге улгон гапырмы, улгон нема курыма. Айонат кызен жоным, саны улдыру ораман. Осылуман севгелам, сизи яхш кораман. Кызгонымы узгерлерден юреги се оламан. Сизге улгон гапырмыма, чунки сизи севаман. Айсла хиянат кынима, маулымнан коркаман. Ой, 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 мәне ирке тоем. Гепларыңдан кейін өзімге келуіме жоным Сәні чыннасы қолды мен шулық насып Кысы бізі бақты боламыз оны жоным келінісім Туыздары қорыман, сәні сеуімін Қызғоныма өзгерлерден үрегімі берімін Мәңге ұлғон кәпірмей ұлғон нема көрімін Әй оны қысын жоным сәні өлдіру орымын Саня канал Собачки, Аджихан Рэп. Телеграм заходи. Көзлеріңге қарып тұрып, мана андамасыз болды. Юрегімі яралам, қиянат қымай орам. Иншаллах нәсіпсің, дойым оңызда боле. Оны жоңыз келінің, сізі юрегден севадың. Қызымы севкелім, сізі яқшы қораман. Қызғонама өзгелерді юреги соламам. Сізге олған кәпірмейма, чүнкі сізі севама. Айсла қиянат қымимама, олымнан қорқаман. Көздары қораман, саны севаман. Өзгерлерден үрегімі берімін Мәңге ұлғон кәпірмей ұлғон нема көрімін Қай оны қысын жоным сәні өлдіру орымын